Абзиара шәымаз, аиҳабыра, абзиара шәымаз, аҿар. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы Европа ачемпион, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, ахԥатәи. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, шьарда аамҭа Аԥсынра. Ҭабуп.